Selamünaleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir haber var. 3 ilçe Kocaeli'nde 3 ilçesinde bulunan bazı alanlar Bakanlar Kurulu ile orman sınırı dışına çıkarıldı. Orman sınırı dışına çıkarılan alanlarda yapılaşma yapabilecek diyor. Bu ormanlar size ne yaptı? Ormanlar size mi ne yaptı yani? De bu ormanları orman alanı vasfından çıkartıyorsunuz. Bir de yapılaşma yapılacak. Kime peşkeş çekeceksiniz? Kimlere satacaksınız? Gebze'de, Tavşancıl'da 8800 metrekare, Dilovası'nda bir dünya yer ve Başiskele'de. Haberi okumak istemiyorum. Detaylarını Gebze Haber'de bulabilirsiniz. Bir şey demiyorum. Bu ormanlar sizlere de lazım olacak. Bu kararı verenler, bunlara da imzası olanlar, o ellerini kırsın Allah diyorum. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Oralara fabrika yapıp, oteller, binalar yapıp ne yapacaksan artık ne yapıyorsun ki? Araştır git bak. O kadar değişik araziler, bunlara müsait araziler vardır muhakkak. Onlara yap. Ya da böyle bir imzaya, böyle bir karara imza atma. Bilemiyorum, diyecek bir şey bulamıyorum. O ormanlar hepimize lazım olacak. Oksijensiz kalasınız değil mi?